Allez. Acuɣer a lmut, acuɣer a lmut, acuɣer a lmut i d-tezziḍ ɣur-i? Acuɣer a lmut, acuɣer a lmut i d-truḥeḍ ɣur-i? Acuɣer a lmut tewwiḍ wi ɛzizen fell-i? Acuɣer a lmut, acuɣer a lmut i d-testeqsaḍ ɣur-i? Acuɣer a lmut teddmeḍ tin ɛzizen fell-i? A lmut, acuɣer a lmut, a lmut, acuɣer a lmut tewwiḍ wi ɛzizen fell-i? Acuɣer a lmut teddmeḍ tin ɛzizen fell-i? Ya lmut, ya lmut, ya lmut, ay a lmut, a lmut. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ kan, xas akka, des fois nettaɛfas aṭas n leḥwayeǧ ur t-id-neqqar ara. Mačči d lxuf i t-nettagad, lameɛna d lǧerḥ ur nebɣi ara nejreḥ wid iḥussen, wid umi d-ḍrant. Ulac win umi d-teḍra ara. Akken tebɣuḍ tiliḍ di ddunit, ccɣel-agi, lmut-agi, llan xas ur tewwi ara yemma-k neɣ baba-k, gma-k neɣ weltma-k, setti-k neɣ jida-k, mais toujours yezmer tewwi-yak aḥbib-ik, tewwi-yak mmi-s ɛemmi-k, tewwi-yak abɛaḍ di twacult-ik, tewwi-yak lɛebd ɣlayen i tḥemmleḍ, i tɛuzzeḍ, d xali-k, neɣ d abɛaḍ akka xas ibeɛden fell-ak, mais tḥemmleḍ-t, xas d tameddakelt-ik, xas, ur ẓriɣ ara, c'est une connaissance, ahat kan akkagi, mais ma tesleḍ temmut, ad tḥusseḍ, ad tcerweḍ, u ad tḥezneḍ. Donc, bɣiɣ kan ad d-nesmekti, u ad d-mmektin ugad yellan akka tura ferḥen, ad d-mmektin belli llan ugad yettwaqerḥen. Donc, mačči d lferḥ ara wen-kkseɣ, ur ferḥet ara, meɛna une pieuse, une petite pensée akkagi i twaculin qui ont perdu un proche, qui ont perdu yiwet neɣ yiwen iɛzizen fell-asen. Même keččini, wigi d-isellen, ahat Telliḍ tettuḍ, mi ma tesmeḥseḍ akka ciṭuḥ, ad d-temmektiḍ, ad s-tiniḍ wellah ar d ṣṣeḥ. Yella wayagi. Neɣ kemmini. Neɣ xas d abɛaḍ i ɣ-ikerhen, par curiosité d-ittruḥ yettwali-yaɣ-id, ahat ad d-imbewwel wul-is, ad s-yini wellah ar d ṣṣeḥ. J'ai perdu mon père, neɣ j'ai perdu ma mère, neɣ j'ai perdu un ami, neɣ une amie, j'ai perdu tameṭṭut-iw, j'ai perdu gma, j'ai perdu weltma. Ad ixemmem ciṭuḥ. Une pensée, ass-agi, la naissance n Jésus. J'aimerais bien que tout le monde ad issiweḍ ttwab, neɣ ad issiweḍ ṛṛeḥma, neɣ talwit i yeɣsan n wid akk yemmuten, meqqer, meẓẓi, mecṭuḥ, à moitié, d agrud, d amɣar, d tilemẓit, d ilemẓi, ad issiweḍ akk ṛṛeḥma ass n wass-agi, i tlalit n Sidna Ɛisa. Ilaq nekni ur ntettu ara, xaṭer icebbeḥ Ṛebbi nekni s Leqbayel n wid ittettun. Ntettu mliḥ mliḥ. Acḥal yemmuten nettu-ten. Acḥal ihelken ɣlin ur nettwali ara nettu-ten. Acḥal i ɣ-d-issakin, i ɣ-d-llin allen, i ɣ-issaɣren, i ɣ-isfehmen, i ɣ-islemden. Acḥal n wid nɛuned bac ad nili ahat mačči am nutni, xerṣum ad nili deg ukaṛ-nni i yella. Ass-agi ruḥen, ulac-iten, ur ntettu. Nekni s Leqbayel bezzaf ntettu. U tittint-agi, s-iniɣ, ssiweḍ ɣer ṛṛeḥma i wayetma n Glat, yenna-yak, xas nettaɣ-itent, negguma ad necfu. Tittin-agi, ma tettuḍ win yemmuten, win ɛzizen fell-ak, win i k-iḥemmlen, win tḥemmleḍ, win tɛuzzeḍ, win ukud i k-icrek umecwar, ama di leqraya, ama di lxedma, win ukud tecrek ttɛebga, tɛebbaḍ yid-s, xas d win tkerheḍ, mi iruḥ anda akkenni ara tawḍeḍ ula d kečč, xerṣum si ar da, ahat ad d-tekwaleḍ. Xaṭer ma tettxemmimeḍ i win yemmuten, d ayen akk iqerɛen ur txeddmeḍ ara ayen n diri. Mačči d lislam neɣ d taẓallit ara k-iqerɛen ar wayen n diri. D acu ara k-iqerɛen ar wayen n diri? Ma tmeyyzeḍ yiwwas, txemmeḍ, tenniḍ-as, atan wihin ixdem aya, wihin ixdem aya, neɣ tihin texdem aya, wihin ixdem aya, atan anda yewweḍ. Donc ula d keččini ad d-terreḍ aḍar ar zdat. Leḥsed, ad tḥesdeḍ, ad tdeɣleḍ, ad tettawḍeḍ, ad tjehleḍ. Imi ara d-temmektiḍ, yella wabɛaḍ i yejhel anda yewweḍ, ulac. Donc, d ayagi d-ittawin, justement, leḥnana ar wid, ar les proches-inek ukud tettɛiciḍ, ar wid i k-iqerben, ar wid ukud tcerkeḍ taddart-ik, ar wid ukud tcerkeḍ le voisinage, ar wid ukud tcerkeḍ lexla-inek, neɣ tamdint-ik, neɣ la commune-inek, neɣ taɣiwant-inek, neɣ isem n teqbaylit. Ar wid ukud tcerkeḍ isem n teqbaylit. Lmut ur tettextir ara. Lmut ur s-teqqar ara wihin d ineslem neɣ wihin d akafriw, wihin a yettaker, wihin a yelha, wihin a yeṣfa, wihin a... Lmut mi ara d-truḥ ad tawi win i s-iɛeǧben. Ur s-teqqar ara ad awiɣ amɣar-inna ad ǧǧeɣ aqcic-inna. Tezmer ad tawi aqcic-nni, amɣar-nni ad t-teǧǧ. Neɣ ad s-tini ad awiɣ taqcict-inna ur tezyin ara, ad awiɣ tihna yezyin ad tt-ǧǧeɣ. Ala. Neɣ ad awiɣ Ḥmed Aberkan parce que ireggem. Ala. Mačči akka. Lmut elle choisit pas. Ur tettextir ara. U lmut mačči s tneslemt i d-tettas. Mačči s Lqur'an Lkarim. Lmut d lmut ɣef medden akk. Le monde kamel. Ẓẓal neɣ qqim. Afeg neɣ qqim. Azzel neɣ qqim. Lḥu neɣ qqim. Donc, ay atmaten, mačči diɣen ad tagadeḍ lmut, ilaq ad truḥeḍ ad tẓalleḍ bla ma tẓulleḍ. Ad tagadeḍ lmut, ad truḥ ad testenǧayeḍ iḍ d wass. Ad tagadeḍ lmut, ad truḥ ad tcerrgeḍ aqendur i Rebbi, neɣ ad tcehhideḍ. Ça n'a aucun sens. Lmut cehhed neɣ qqim. Cerreg aqendur i Rebbi neɣ qqim. Ruḥ ar lǧameɛ neɣ qqim. Lmut d lmut. Xaṭer inselmen-agi ifuḥanen i d-neɣli. Twalam d'ailleurs anda ɣ-ssawḍen? Tuɣal tudert rẓaget yis-sen nutni, aɛdaw n tudert. Ala, ruḥ ad tɛiceḍ, ur ttxemmim ara akk ɣef lmut. Mi ma tewweḍ-d, ur k-tesṭebṭub ara, ur k-d-tekkat ara un coup de fil. Allô, a Ḥmed Aberkan, a nekk d lmut, aql-iyi-n, ah, heggi-d iman-ik, ah, jamais de la vie. Neɣ aql-iyi-n, ah, nekk d lmut, ah. Ulac aql-iyi. Ma k-tawi, ad k-tawi. Ẓẓal neɣ qqim. Cehhed neɣ qqim. Ça n'a rien à voir. La religion n'a rien à voir avec la mort. Imi tessexdamem lmut, ay inselmen i tmurt taqbaylit, ad tettprofitim. La profiter, tettprofitim. Win akken ara yilin dans une mauvaise impasse, win akken ara yilin iḥzen, win akken ara yilin yettwatuci, blessé. Mačči d aṣebber i tettṣebbirem kunwi, d akemmel i tettkemmilem, ama i umuḍin, ama i win yemmuten. Tanemmirt-nwen. Donc ad d-iniɣ que tout Kabyle i yewwḍen anda akken ara naweḍ, ttmenniɣ-as ṛṛeḥma, ttmenniɣ ṣṣber i yimawlan-is, i yiḥbiben-is, i teḥbibin-is, i wid akk i t-iḥemmlen, tid i t-iḥemmlen. Courage pour les familles qui ont perdu leurs proches. Courage à tous les Kabyles. Llant leḥwayeǧ mačči gar ifassen-nsen. Yewɛer makken d lmut baṭal. Yewɛer makken d lmut n Ṛebbi. Yewɛer makken d lmut n l'accident. Mi lmut iweɛren, d tagi udabu ineqqen les jeunes-nneɣ di lebḥer. Tagi d lmut taweɛrant. Lmut taweɛrant d aserɣ i sserɣayen, d ddewla-nni yesserɣen akk ugaden-nni yemmuten, ddewla-nni yetttirin ɣef les jeunes-nneɣ. Ha-tt-an lmut taweɛrant. Akk les jeunes yemmuten, wid ɣef ay ttirin, llan wid yettẓallan. Akk les jeunes yemmuten di lebḥer, llan wid yettẓallan. Mais rien n'empêche. Donc, ẓẓal neɣ qqim. Ça n'a aucun sens. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi.